Jisu ne a su ngua bei lei. Tingmui tingna mui leine ge, I langbe pa a kangpeu lei. I Kalvari ze ning tau. Ui ge hing ra gau. I tatbe ui ge hing ra gau. Khrista anai ngua. Khrista anai ngua te ze. Nai katbe su i Nai katbe su i ngau gu lei. Tingmui tingna mpui Tingmui tingna mui leine ge. I langbe pa a kang. I langbe pa a kangpeu lei. I Kalvari ze ning tau lei. I Kalvari ze ning tau lei. Langbe, anui kanumbe, anui Rapeu Jisu Khrista, kechaibe rei dui lu ze ringchu dai dibe Rapeu, hemui rei, Satan rei, kechai rei ze dui lu ze, pechu hung ze la lei kacheube anui chî ze bam ra, zaine anui lungge pa la lei kacheube anui chî ze bam ra hang ziegene, pechu timbai ai ze bambe bam aize, anui teleuzun gai lu ze lamui lei. Ra gu aipau bam ze, Ra nangchu kahedaube rapture bam chang ra hang ziegene, nang dage dedicate tewbe tâtew ra hangge anui wang ai lamui lei. Anui kina tewbe, Isa lungbe, pa zikum January keu tarik 9 mai ge, pa keringting kamai ze, achu ai, pechu ai kai de lei. Aige pe sime ramme, pe pui pe peume ne, pechu ning tau bam ra, zaine, aipau bam ze Hera la sing lei, kacheube saki hangge aize, namai aipau chu ze lat kai ra de lei. Aipau chu lat kaibe gene anui suichiabe mak ze, anui pî nsuibe mak ze, zaine anui hangge tew hezabe mak ge. Kane du aipau chu chukâng aize latpat kaibe gene, kilungme lei ze misui i ra, anui deu i bibi bam ra, zaine kaguangme anui tewbe la lei ze, anui deu i bibi bam ra, zaine anui zinai ge kakedabe sua namai kakedabe ne chukbi, chukbi ze gu bam ra, aipau chu ze suna latpat kai u lei zene, latpat kai ze i pera sam kiapat kai luai lu ze, Bible gene kechui ne kiai lu ze, aipau chu kang ze Hera dage kegu gap kai zene anui program lu tew lei. Aipau chu kang latpat ra hangge suna i ne, aige, i Reverend Namreikeu Pame, Pastor, Zeme Naga Baptist Church, i ne, Bepeu Tingwang, zaine, pe na Jisu Khrista, zai herui ka'nchibe hangchum ne kat tewbe, aige anui ne hungbe, anui kina tewbe, anui sapeu zaine, anui na, Isa lungbe, pe gu chu ning tau bam ra, aipau bam ze Khrista nang ne ngua bam la lei kacheube saki hangge, aipau chu kang ze i ne latpat kai de lei. Ya, samke ze i kia gai gu. In loving memory of Mr. Insalungbe Pame, son of Mr. Jesuikam and Mrs. Ramdiakle Pame, Zeme Naga Baptist Church, Tamenglong, Manipur. Born on 29 January 2001 and die on 9 January 2022. A student of BA, last year, Liberal College, Imphal, baptized on 19/4/2019. Pakangme rob zene departed to meet earth again in the homeland of glory. I am the resurrection and the life. John 11:25. Erected by family and relative, ministered by Reverend Namreikeu Pame, Pastor ZNBC. Tarik 11 pekeu 2, 2023. Aize, pe gu chu kangge roibe samkie de lei. Namai tew dibe za, anui pechu nik tau ze Hera hungkeu chang di du, rapture chang di du, cheube mak lei kane du, pa anui suagene raibi ze, peu Tingwang dage ze sau de kacheube nik taube chu kang de lei. Aipau chu kang ze anui du ne ka kahedau ze rabe chu kang lei. Chine, namai ai tew dibe ze pei ze Hera ne di pei tew de lei. Kane aipau ziene kilung kahang du pei ze pi kasuibe tew se lau. Aipau ziene pei kilung kahang du suisiabe tew se lau. Kane aipau bam ze guang ze peime leine. Oh, anui kinapeu. Oh, a sapeu. Zene, kilungme de pe pie zene, o, a na. As, nang zei mi zei lu nui. Nang ta mi ta lu nui. Nang ane nang peu bam sau di kau lei. Nang ane nang peu Isaac tai ge bam di kau lei. I dane, ui la pau ram, Mesopotamia ta lu ze. A nâu hang Leah le ne Rachel du lu ze wang dai lei nui. Kaseu ze kakedi gum ze. Aige kilungme, a kina sa lungbe, na aige tang mi tang nui. Anui chuna ka hedau dai rui. Anui deu i rabe bam lei kaseube ze, aize chuna rang ai lei. Chize pei ze aipau bam ze. Haimena hangge deu i bam pei tew lau, zene Hera hang du, kedeime hang du, deu i bam pei tew lau kaseube ze rang ai lei. I nsa lung bai. Acheu ze, trumpet ne pechu pe zi ku mak leu du. Tron kaseu kane pe zi ku pe gap. I nsa lungbe i, zuale, sura. Zene trumpet ku gap bai ne, apau le tene, a zi ku pe sing leu du, a zi ku da seu le lu gap. Rabe bam hangge aize kai gu kai bam lei. Zene aipau bam de lei. Chize namai aipau bam ze, Jakobbe ne pe peu hangge, Abrahambe dage peibe, pe pau da peibe ram aize. I nang ne a hang pei bei na, i aipau bam ge pi gung dai lu nang ta tew lei. Samri ai di gum ze namai anui ringkuame pei, pe ta ibe tew bam ra, zene aipau bam ze Hera ne ringkuam ra. I ne, hai kelei tew ze Hera da kai gu kai lei. Anui hai na pei kum di mai ra, hai kum ra. Hera ring bambe peu. Anui pau pai Abraham, Isaac, Jacob rapeu. Nang na ’mpeumi Jisu Khrista kedeiperei ge langkeu ai ze, anui du nang na tewbe ziegene. Namai âne Abraham rapeu du anui kanumbe de lei. Aige gum ze, ze suikam, ze ning bangpui ram diak le. Penai ne aige pe na kehungbe ze, ningtau ze, bam ra zai ne, Hera nang giabe de lei kaseube chi bam ra, aipau chukâng pe mi hungbe ze, sumai ze la lei Tingwang. Aipau chukâng ze Tingwang, tatpat, tatguangbe leine. Anui ne kakane acheu ze chaikeu gu lei. Kane ne kakane pengeu dibe pum tew ze ringsu dai lei kaseube sam ke. Di ze, roi dibe ze, kiataume leine, chitaume leine, nang Hera ring la lei, aipau bam ze Hera nang bam sam la lei, aipau bam ze Hera nang bam run de lei seube, zena leine saki hangge nang hingnam gai lau. Zai ne chune mak ge, sau, sau mene penui lakbe ze, aige pe mi hungbe, penui lai kai ze, aige pe kangbe ram ne tâtew lamui lei. Tew ai dibe zena kat tung gu ai dibe ze, Hera ning ai dibe hang lei, nang hingnam pei gai lau. Zene kilung kam sau sau mene, kesa rangkâng pungpat mei, zene pe ge bambe tew ai mei pelane rei du, peize nang gu hingnam ibe pei lu taube tew lau. Ngguaime leine du ning bangpeu gu, nsa lungbe gu ibe ze, saki chang ze namai ling ai dibe chukâng gene, pei penui hangge, Bethel chang ze, penui hangge pe heraki kamui chang ze, penui hangge nang la lei kaseube chang ze, chi chi bam ra, nang hingnam gai lau.